A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ad-darsut talita asyara fil ghibati wan namimah. Pelajaran ke-13 pada mengupat dan mengasung-asung. Ambak pelajaran yang kebut, ambak pelajaran yang ke-11 gepegah tentang masalah urung-urung yang mengupat dan urung-urung yang mengasung-asung. Di antara anggota-anggota badan kita terdapat anggota kecil, lembut tetapi besar benar artinya, yaitu lidah. Di antara anggota gedanyo, atau anggota gedanyo dua jaro, dua kaki, dua mata, alenyan punyung, babah, lidah, nyan anggota. Di antara anggotanya nasabah anggota yang ubud, yang lembut, lumi alam. Lembut, lumi alam. Tapi cukup raya iaitu faedah haji. Dan cukup raya cilaka bagi urung yang gara-gara lidah. Dan cukup bahagia bagi urung-urung yang jaga lidah. Tahu teman anggota yang ubud tersebut iaitu lidah kitanya. Kita beroleh bahagia ataupun celaka karena lidah. Bahagia kitanya. Dan bahagia kitanya dan celaka kitanya disebabkan karena lidah. Dengan sebab lidah kitanya tamong syurga. Dengan sebab lidah kitanya tamong neraka. Dengan sebab lidah kitanya merumpak bahagia di dunia dan akhirat. Dengan sebab lidah kitanya merumpak celaka dunia dan akhirat. Karena lidah apabila kita pergunakan lidah ini memperkatakan yang baik seperti memberi nasihat, membaca Quran dan membaca salawat, maka kita akan memperoleh pahala besar. Yang kemudian lidah kita karena lidahnya salah satu nikmat yang diberi Allah Ta'ala kepada kitanya. Orang tak pakai lidah kitanya buat jalan yang diberi oleh Allah. Tak pakai jalan kitanya, lidah kitanya buat jalan yang diberi oleh Allah. Seperti memberi nasihat. Dan nasihat urung haitim jabut. Ayo jabut kitanya. Nangangan yang bubut. Nyai tim jabut tak pegat dia jabut. Kan? Tapi nasihat kepada ngangang dia. Tapi dia. Adanya lidah kita nyonyo iaitu tak baca Al-Quran. Ya, waktu itu boleh kena tabut. Tak baca A, Ba, Ta, Sa. Yang kun ka baca Al-Quran. Ya, tak baca Al-Quran dengan lidah kita nyo. Dan membaca salawat, tak baca salawat. Tak baca salawat, menjadi balik waktu itu but. Yang tak baca sallallahu alaihi wasallam. Yang tak baca salawat ke Nabi. Orang kata tak pakai lidah kita ni buat jalan yang dioleh Allah, tak nasihat, tak baca Al-Quran, tak baca selawat, maka kita akan memperoleh pahala besar. Kamu merumpuk pahala yang rayu di kita ni. Dengan tak nasihat dengan lidah kita ni, tak baca Al-Quran dengan lidah kita ni, tak selawat dengan lidah kita ni. Artinya tak meratib, tak zikir la ilaha illallah, takun subhanallah, tak takbir, takun Allahu Akbar. Tak tahmil, takun alhamdulillah dengan lidah kita nyo cukup raya pahala. Pakon karena lidah kita nyo kata pakai bak jalan yang diyu oleh Allah. Dan apabila lidah kita memperkatakan raib orang lain, tapi menyongol lidah kita nyo gaduh tak buka aib orang lain. Tak buka aib orang lain kita nyo tapi tek-tek tak buka bangun tu. Hai pun nak ada puai kah? Ikut lekheril. Buat salib. Hai alif nak ada puai kah? Ana. Si Farhan kam kurang buat apa tubuh itu. Nyanyi buka aib go. Dosa tu. Yang buka aib hanggebi. Atau mencarci
atau mengupat ataupun tak nak kau. Si A itu nak si B itu nak si A. Si A itu nak si C itu mak si D. Itu nak si D. Yang hanjit dosa. Ataupun tak upat kau tak pernah melikut. Dah kan kau melikut hingga bengek hingga gedanya. Yang iaitu kata pakai lidah gedanya bak jalan yang dilarang oleh Allah. Putra merempak dosa. Ambang ke dosa peragi bila Allah Ta'ala neraka sehingga hari kiamat. Urung-urung yang pakai lidah bak jalan yang diuji oleh Allah mengufala sehingga hari kiamat kebalah dengan syurga. Urung-urung yang pakai lidah bak jalan yang dilarang oleh Allah nya mutemung dosa sehingga hari kiamat tamang neraka. Maka adalah salah satu yang dilarang keras dalam Islam. Budak depu dia yang yang tek-tek teman-teman. Salah satu yang sangat dilarang dalam Islam ialah ghibah. Putra ghibah mengupat gok. Kiban dak upat gok. Ya tak pernah gok melikut apabila truk bak orangnya bengeh pada gedanya. Tak pernah ke gok mukurap, tak pernah ke gok muglum, mukude, pulan, pulin. Yang kau upat. Yang upatnya dosa raya. Memperkatakan yang tidak disukai oleh seorang. Kata perkata orang yang hendak galak. Waktu itu haba bak orang yang tak keli tanya ngono bengeh urangnya. Yang kamu upat ka dosa. Seperti menceritakan keburukan seorang. Di naurung hedro si A, si B, si D. Ijak si B bak si A. Ipegah hati ke si D. Hingga truk haba si B mula bak si D yang ipegah bak si A. Hingga bengehlah si D. Yang kau upat. Hal ilakuan seorang yang tidak ia sukai mendengarnya. Oleh karena itu, kalau ada hal seseorang yang tidak baik, maka Islam melarang kita mencerita-ceritakannya. Maka apabila nak berukan orang dalam Islamnya gelarang hang lebih pegah-pegah, hang lebih pegah gok bro, hang lebih pegah gok bulan, hang lebih pegah gok pulin, ada nama yang jid kesakit hati orang lain. Yang kira-kira upat. Akan tetapi berilah nasihat baik-baik kepada seorang apabila nak orang upat. Tadi gah orang upatnya dan nasihat dengan kau hampir tapi upat. Alanya yang dipegang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, dan jangan kamu berupat-upatan. Yang dipegang oleh Allah, ditanya nyo hang berupat. Bek dapat si B, bek dapat si A, bek dapat si D. Ditanya kon. Ubina orang kampung mandum tak upat. Nangangan sabah buat yang tak upat li dia. Yang dosa hang lebih. Demikian pula dilarang keras dalam Islam melakukan namimah. Yang dilarang lom dalam Islam iaitu namimah. Putra teman namimah iaitu mengucapkan kata-kata yang menyebabkan perkelahian. Urung bah pusuna. Putra teman urung bah pusuna lalat merah. Urung hedro si A si B si C. Ijak si A bak si B. Ijak si A kena bak si B punah ke depu ke B. Di sini pulan-pulan berah kekah. Alanya waktu merumpak si D dua dengan si B kamu lah si D dengan si B. Bagaimana mula? Karena salah si A. Kayak bah fitnah di si A. Kayak bah di si A lagi lalat merah. Bah putuna bahasa Aceh. Kamu lah si B dua dengan si D dengan gara-gara si A. Pakai gara si A. Si A tungkang babah-babah. Guna kena puai ika D. Si B pulan-pulan ni berah kekah. Waktu menumpuk si D dengan si B mula tu. So salah. Salah si A. Yang kekun. Iaitu adu domba. Babah-babah lalat merah je kepakai go. Yang dosa raya si. Abang kaji kepakai muna dengan sebab namimah, iaitu jik memutuskan hubungan kasih sayang. Kaji ke gara-gara si A muna ka pakai si B dengan si D. Abang ka pakai si B dengan si D ka putus hubungan tali saudara ataupun ka putus hubungan silaturahim dengan sebab gara-gara fusuna ataupun gara-gara namimah muna.
Diterangkan dalam hadis bahwasanya pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan melalui kubur, maka beliau dan sahabat-sahabatnya mendengar suara yang menakutkan dari dua kubur. Yang Pak Saboro, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nejak dengan para sahabat. Truk tu bak sabar kubur, bak lampu kubur. Truk bak lampu kubur dengar tu nafsu yang paling ya dalam kubur. Yang nafsu yang paling ya tu dalam dua buah kuburnya. Lalu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerangkan. Dia tanya, pujuk mana teman dua buah kuburnya ya Rasulullah? Maka Rasulullah keterangkan tu, sebab sulang kuburnya nak berat ya tu. Adalah kedua-dua orang dalam kubur ini sedang disiksa. Dijawab oleh Rasulullah Pak sahabat, yang dua-dua orang dalam kubur tengah disiksa oleh Allah Ta'ala. Mereka disiksa kerana dua dosa. Yang kanan ada dua macam dosa. Kubu nyonya dosa, kubu je dosa. Yang mereka perbuat di masa hidupnya, yang diperbuat di masa hidup je. Yang pertama kerana tidak menjaga najis sewaktu buang air kecil. Yang orang agam yang pertama yang disiksa dalam kubu kepada Rasulullah, waktu ketuk ini anak jaga. Orang agamnya ketuk ini anak gerak. Ada kena empat kaki anak gerak. Ada kena buat lewa kita bayang je buat lewa. Yang tengah mati-mati, yang ketiksa dalam kubur support oleh malaikat. Dengan sebab waktu tatuk ia muno hana tajah, hana tajaga, hana darai. Ikat kiri nak kerak dia tu. Ya, kiri lah nak rai dah. Salis. Rai dia tu. Yang kena buat lewa darah, kena buat kaki darah. Ambil ketiksa tengah dia orang kiamat. Yang pertama kepada Rasulullah, sidra orang agam, lang kubur yang kesiksa, masa audit dalam dunia ligotnya, karena hana dijaga najis. Waktu getuknya sudah gedung, juga hana menggerap. Lagi lemah tuknya. Maka, nyambang kesiksa waktu orang kiamat. Sedangkan orang yang kedua, putra teman kesiksa, karena pada waktu hidupnya mengasuh-ngasuh dan menyampaikan kata-kata hingga orang berkelahi. Orang yang kedua ketika oleh Rasulullah, masa audit dalam dunia ikutnya lalat merah. Tungkang babah haba. Haba itu gebah gede, haba itu gebah gede, hingga ajib pakai urung bantah bawah kampung. Hingga nyambang kesiksa oleh Allah Ta'ala. Dan hubungan baik jadi rusak dengan sebab katanya namimah, mengasuh-ngasuh, babah haba ataupun lalat merah. Hubungan nyanggut antara katanya ngorong lain, antara orang lain dan ngorong lain, jika ke brok, jika ke hancur, jika ke pakai dengan sebab lalat merah, urung yang tukang bahaba hingga jika pakai urung lang kampung. Maka berhati-hatilah menjaga perkataan. Maka boleh lehun, waktu katanya tak pegah karena lidahnya cukup bahaya. Dupna tajam lidah kita lebih tajam bak pada. Dupna jiwah lidah kita lebih jiwah daripada harimau. Maka berhati-hati bak tak pegah haba dia katanya. Ucapkanlah kata-kata yang ada gunanya. Tak pegah haba yang nak guna, yang nak faedah. Yang pertama yang nak manfaat kedua tu mati dan jika dalam digop manfaat yang tak pegah lagi katanya. Lagi kembali ke mana? Dengan lidah tak baca Al-Quran, dengan lidah tak ulang kitab pelajaran, dengan lidah tak mutlawud, tak dikir segala macam. Takun yang geyu oleh Allah, dengan lidah katanya, takun yang geyu oleh Rasulullah, dengan lidah katanya, tinggai yang larang, baik tak pegah, dengan lidah katanya, oleh Allah, larang, iaitu baik tak pegah, tinggai, baik tak pegah, yang atakan larang oleh Rasulullah. Dan jauhilah kata-kata yang sia-sia dan tak jauh baik tak pegah yang sia-sia. Putra yang sia-sia yang hana kau. Tamu lagu, tamu syair, tamu jangun. Taduk tak pegah apa yang galak. Nyan hana faedah, hana fala, hana ada dosa. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khaira aw liyasmut." Siapa-siapa yang benar-benar beriman kepada Allah, sosok manteng kepada Rasulullah,
yang betul-betul jimi iman kepada Allah, yang betul-betul ipati kepada Allah dan hari akhirat dan urung-urung yang pati kepada urung akhirat, maka semestinya lah ia memperkatakan kata-kata yang baik. Kembali Rasulullah menyatakannya betul-betul dan beriman kepada Allah, ka betul dan beriman kepada hari kiamat, nyo hantar pegah haba yang lain kecuali haba yang god, haba yang na faedah ke dalam agama dan jejok faedah ligot dalam agama dan na faedah ke wate mati dan jejok igop yang na faedah dalam wate mati. Maka pegah apa yang god yang na faedah. Oh hana dan pegah yang na faedah atau berdiam diri tak imdro beda pegah apa. Kalau tak ada kata-kata yang berfaedah, namanya hana haba yang berfaedah, nyo lu begot tak im. Dan peliharalah lidahmu dan tak jaga lidah kita dari kata-kata memaki dan melaknat. Yang jaga lidah kita bet tak nak gop, bet tak nak binatang, bet tak laknat gop dan bet laknat binatang. Karena tak nak binatang pidosa, tak nak manusia pidosa, tak laknat manusia pidosa, tak laknat binatang pidosa. Agar engkau selamat dari yang demikian, supaya kita mengat selamat dunia dan akhirat. Omban kata jaga lidah kita Ombang kata pakai lidah kita buat jalan yang diuji oleh Allah. Ombang kata tinggal lidah kita hendak pakai buat jalan yang dilarang oleh Allah. Maka dengan lidahnya kita tamang syurga dan dengan sebab lidah kita tamang neraka. Gepegah dalam syair wajinil kalam ida tadakta wala takun tartaratam fi kulli nadi taktubu. Dan berfikirlah dahulu apabila engkau hendak berbicara. Dan terfikirlah, iaitu teknik pegah ini. Bawai fikir. Dia tak fikir, baru tak pegah. Baik awal pegah, dia tak fikir. Dia tak nak gop, baru dia lah hati. Lanjut. Berawal fikir, dia bengih gop, dia tak pegah kuhan. Baik dia tak pegah, baru dia fikir. Dan jangan sesekali engkau tukang banyak bicara. Baik jik kita tukang pegah haba, tukang kuat pegah haba. Tanpa faedah bejek kita orang yang kuat pegah haba yang hana faedah. Tetapi di tiap-tiap orang berkumpul bicara bejek kita orang kuat pegah haba bak titip narame urung inan asal kana kita tak pegah haba kita sikai kemgok ngan hanjut. Nyamban iaitu tentang masalah urung mupat ataupun tentang masalah namimah, iaitu bak pelajaran yang geledah. Berarti nyonan habis pelajaran yang kepedah tentang masalah kepegah urung-urung yang kriit. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadun Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.